Ouda ar skolioù publik a bep sort traoù evit ar skolerien. A neuze Elias a raiv ar dro a c'hoariva hag a c'hantadennoù, e barzh la Ligue de l'enseignement. Hag emizeost 1950 era ur veaj en Afrik evit stuma mistriskol duze. Stuma mistriskol var a c'hoariva, var a c'hantadennoù duze en Afrik, evit neuze la Ligue de l'enseignement. Amañ e barzh archivou Elias en eus harnet. Elias a skrive kalz karnedou, bemdez e skrive un tammoù traoù e barzh karnedou, hag amañ en eus neuze karnet en an 1950, mardi 12 août 58, penkenta a harnet a zo vont da gont a deomp e veaj en Afrik, hag ar pezh emañ o vont d'ober e Bamako da genta manifeziant ket hag Abidjan. Siwaz evitant ne dremen ket mat an traoù. Elias a gouesklan duze a rededean distreiñ da bariz buan peogwir eo klan braz, sun e c'hellket echui e veaj ad ar mareze en emgav e Maison Lafitte e l'er ma oa un ti diskuiza. Evit ar gelenerien, neuze Maison Lafitte e kichen Paris, evit diskuiza. A duze e jomo e pa daouvloaz da c'houde, da genta evit diskuiza, a da c'houde evit labouradieu. Don a raio da vea an hini ar avardro, un tammig kelen a tout da LRZ. Neuze d'ar mareze emañ Elias o chom e Paris. Andramañ a vez dizonjet un tamm, e pa daouvloaz emañ o chom duze. A duze eo, amañ emañ motostad tamm moz penkenta ma c'halor, emañ e darempret gant tud La Bretagne à Paris. La Bretagne à Paris a oa ur journal tost memestra eget Ouest France, met evit Paris hag ur vech ar zizun. Tu oa un dastumat penadou tennet deus Ouest France a veze embannet e Paris ur vech ar zizun, hag tud La Bretagne à Paris a c'houlenn gant Elias, daoust hag or kontant da skriva ur groniken e brezhoneg hag e galleg bep zizun evit ar journal. Hag Elias a lavaria, hag setu lancet kronikou Elias evit bloavechou, ouzhpenn tregont vloaz e amañ eo vont da skriva kronikou. Amañ revian eo men ket evit lenn, moa c'hoant diskouez d'eur, met evit diskouez d'eur e zoare da labourat. Setu un dornskrid, un manuscrit, neuze skrivet gant Elias, deus un tu skrivet e brezhoneg, a deus un tu all troet e galleg. Hag e mosse eo elaboure atav Elias var ar memestro en diouiez. Setu evit kroniken ouzo ez eo brezhoneg da genta a galleg da c'houde, hag evit kroniken oual ez eo ar c'huntrol. Galleg da genta a brezhoneg da c'houde. Hag a vechou e velerien cheñchamanchou. Ur vech skrivet e brezhoneg e kavdan e vefe gwell ur cheñch ar galleg a memestra deus un tu all fin... Elias a zo neus ket kalz deus outo, neus ket kalz a skriv an ierien gwest da skriva en diouiez var memestro. Hag a memestra eo n'on ket plermañ a leor vid ar pechou c'hoari, me memestra eo era vid ar pechou c'hoari. Skriva a kloka da ben ar fin pep stum en diouiez. Setu amañ ur skouer deus e zoare da labourat. D'ar mareze e Paris evez klevet Elias a liez kenan var a radio. An ORTF, pe da c'houde Radio France, pe var an tele, bevech pas eus anno deus Breiz, ar brezhoneg, ar vuez var ar mez, evez pedet neuze Elias da zont da gomz divarben ar yez, an istor, divarben a bep seurt traoù. Hag ur vech eo bet pedet evit un abadenn an dvet les conteurs. Nous on ket hag on peus dija bet tro da velet an abadenn-mañ. A oa un abadenn var an tele gant un den an dvet André Voisin. A bep gafkedin e vefe bep zizun
veze pedet neuze konterien un tammig e pepler, e brochal evit dom da zibuna kontadennou pe da zisplega plas a kontadennou e barz buez an dud d'ar mareze, hag neuze miz gwere 1963 eo Elias a oa bet pedet evit dom da zisplega penanz e veze graet kontadennou e brovigouden gwechal. Hag un den a oa dirag an tele an noz vese d'ar mareze, hag an denman a oa Jean Mallory. Donc ket hag on peus klevet anno an denman dija, Jean Mallory a oa ethnologour, ethnologue, géographe, en eus labouret kalz var an Arctique, var poblou an Arctique, hag ouzhpenn a labourman, e oa ie Jean Mallory e penn un dastumat leorioù an vet terre humaine. Hag e barz terre humaine, da skouer, a oa un dastumat leorioù a live uel, peogwir e barz terre humaine, e oa bet em bannet triste tropik, gant Claude Lévi-Strauss a oa unan eus pennoù braz an ethnologiez d'ar mareze. Neuze Jean Mallory, un nebeud Michou Goudet a skriv l'izer da Berjakes Elias. Amañ meus lakaet a l'izer skrivet gantañ, me evit ma vije esor da lenn meus lakaet, meus at skrivet e kichen peogwir modal ne kediez. Monsieur, j'ai été très vivement intéressé par votre intervention à la télévision dans l'émission Les Conteurs. Professeur aux hautes études à la Sorbonne, je dirige chez Plon une collection, Terre humaine, que vous connaissez peut-être. L'extraordinaire qualité de votre témoignage me fait penser que nous pourrions, si vous le désirez, discuter d'un projet de livre sur le thème évoqué par ces souvenirs, pour cette collection. Serait-il possible que nous nous rencontrions lors d'un de vos passages éventuels à Paris? Je vous fais adresser un des titres parus qui pourra situer en première approche mon souhait. Veuillez recevoir, monsieur, l'assurance de mes sentiments distingués. Ah, sais-tu, Lancet, à Ben Affine, Histoire, le cheval d'orgueil. Eskemou azo, etre Jean Mallory hag Elias. Jean Mallory en eus ur jonge resis deus ar pez en eus c'hoant displega. C'hoant en deus ne ket skriva leor penans. Leor uel pe evit tud desket nemeken. C'hoant en eus goulenn d'an dud konta un istor tos deus outo. Lavaret me zo vont da gonta deoc'h ar pez am eus gwelet ar pez am eus bevet. An dramañ a zo begret gant Claude Lévi-Strauss. Claude Lévi-Strauss, sa leorman a lavar me zo vont da gonta deoc'h va beajoù ebro Brésil penanz et dremen an traoù gant an dud. Setu, an dramañ a zo tost kenan ouz kronikennoù Elias e barz la Bretagne à Paris. Elias a implejant ton zeie, me zo vont da gonta deoc'h va yaouankiz, va bugaleach, hag var ar memestro, bugaleach tout ar vugale a oa d'ar mareze e brovigouden. Sais-tu, penanz eo Lancet Histoire le cheval d'orgueil, un dra koulskoude a zo distinvel kenan, Mallory en eus studiet poblou en Arctique. Lévi-Strauss en eus studiet ar Brésil, drestol poblou o chom e Brésil. Un dra nevez a zo gant Elias, petra. Daoust hag an evelit... Elias... Penanz? Sais-tu, Elias a zo vont da gonta neket e veajoù pell, met e istor dezan. Ten a gonet